Episode 6 ibár mazé añára Arkanor baccá ókkolór tarikóre age baráiyoré ziín baccá ókkol accíl, híinor uore nozor dhaliyum. Gelde episode 5 or mazé añára sailám de 1404 or mazé Bormár raza Mingkónge Arkanor raza Narmakila Minsomun loi larái baade Arkanot kobza gorí Anurátare Arkanor gobornor banai dil. Yar baade ki ki óiye, aiyó age sai. Arkanot kobza baade Mingkónge nizor fuar hamoré bicí fosón goijjé. Ar ítare aiyédde baccá banaibálla plan banaiyé. Mingkóngor wozir Minyazar mocowara mutabik, Mingkónge Tarabiyar fua dhoóñr guáre gobornor banai mukabelar takot deháibálla Miniyor ikká Kalet di feçáiye, ziyán Monipur bodharor ikká ekkán riyasot. Mingkónge hítar bái Tidátore híntin dáfaibálla uttoror gúrassóri larái goré de fóuji ókkolór komandar ar Sagaingor gobornor banai di feçáiye. Yar baade baccá Mingkónge nizor fua Mini Kiyosóre nizor waris banai diyé. Ar hítar cádi sasato bóin, yáni kazen Somin Lo loi gorí diyé. Mingkóngor ham yían loi ítar bái Tidáte ítar fúañtin dúka óiye de yían báfi félaiyé. Báiye Mingkóng loi cíkayet goijjé. Mingkónge báiyoré dóri ziyólot dito saiyé. Kintu Minyazar mana goijjé de étolla eri diyé. Tidát híntin fóoron dáiyoré 1407 or mazé Pegu giyé goi. Pegur mazé Raza Deritor hókumot accíl. Raza Derite Arkanot kobza ói baade hotá yían zani loil de ki, ya abar baccáhator nicána muthé Pegu. Hétolla Raza Derite karwai goríbar fésla goijjé. Raza Derite fóoron Tidátore tákibálla zaga diyé. Yían zani baade uddake Raza Deritor ekcon yían ek dhoilla mikká laráir elan mana zaibou. Raza Derite 1403 or razinama, yáni egriment, báñgi félaiyé. 30 háti ar besin zañs gañçar kostomor cíyar awar ikká di feçón bon gorí félaiyé. Hé cómot Mingkónge Arkanot nizor kobza fakka goríbálla nizor zérfua dhoóñr gua Saopi Céntare Anurátar bou, yáni waif, ar boro wozir boni baccár modot goríbálla di feçáiye. Ar uggúa safaroto yar Thailendor cóor Ciang Mai di feçáiye. Ar 1408 or cúrur mazé atfura moksódore fura goríbálla manúic Caina di feçáiye. Marc 1408 or mazé Raza Derite Arkanot hámla goríbálla fóuj di feçáiye. Ar Awa ar fóujore mukammal gireftar gorí félaiyé. Raza Deritor fóujire uttorot buá gorái diya gil. Awar fóuji ókkole Pegur torfóttin foila hámla ói faribó de yían acá ar ummid nógoré. Hétolla Raza Deritor fóuje hámla gorí Awar beggúnore gireftar gorí félaiyé. Ar Awar torfóttin honó modot di feçáibar agottin Epril 1408 or mazé Pegur fóuje Lenguitot kobza gorí félaiyé. Raza Derite Mingkóngor zamai Anurátare kotol gorí diyé ar Mingkóngor zérfua dhoóñr gua Sopit Céntare nizor rani banaiyé. Mingkóng bicí guccát accíl, hétolla zóror mousómor forwa nogorí fóujore Me 1408 or mazé fura dutin kulottin hámla goríbar hókum diyé. Larái híbar mazé nize yó hissá loiyé, ar 26,000 fóuj, 22 gúra ar 100 hátiye yó hissá loiyé. Lékin Raza Derite nizor fóuj loi furafuri jawab diyé. 1409 mazé Mingkonge arek mottó hámla goijjé, lekin íbattó Raza Dheridor fóuje furafuri juwab diyé. E mottót boóut fóuji, háti ar gúra ókkol mari félaiyé. Ar baki accíl de híino kobzat gorí félaiyé. Laráir moidanor mazé Mingkong adde Raza Dheridor amna samna hátir uore óiye. Raza Dheride Mingkongore háraiyére Mingkongore wafes zaibálla mojbur gorí diyé. Lagatar duwá laráit hári baade Mingkonge nizor fua dhoóñrgua, yáni Mini Kyawsware militrir boro banai Raza Dherid loi bodla loibálla toiyar goijjé. Mini Kyawswa yó bicí guccát accíl kiyólla ítar maa ar bóin duní zon Raza Dheridor kobzat accíl. Aiyédde 5 bosóror mazé Mini Kyawswaye laráir toiyari goijjé. Ahér 1410or mazé noya monsubá loi dorjar híkkattún Irrawadit hámla gorí diyé. Larái íbar mazé 7000 armi, 600 gúra ar 40 háti ar fúañtin neviye yó hissá loiyé, 7000 armire dorja far goráibolla. 1411 mazé Mini Kyawswaye Arkanot hámla goijjé, zeçé ítara kamiyab óiyére Raza Dheridor wofadar ókkolore niyalaiyére nizor komandar ókkolore bua gorái diyé. Hé cómot Raza Dheride ar 1411or baricá mosóm baade Senoi loi uttoror híkkattún larái cúru gorí diyé. Yián saiyóre Mingkonge Mini Kyawsware Arkanottún wafes matai félaiyé. 1416-17 fuán Mingkonge Raza Dherid more fuán ar honó fóuj Arkanot de feçái nofaré.